Jingong Jong sekolah nama London atau university is not on duty. Kayak ketum ke against teacher, vice chancellor charge kelak di penawar TSC. Temu unlawful dari ketum ke against teacher Jong university pakai orang kita. Kata orang bilang penawar TSC dan TSC. Nika akan konsultasi ke pet ke kurka jumpa ke ika batmai Di Don Shibun dibangi discuss di agenda. Dari habis minta keempat kut kadang ya dan perlah ada mana. Kadu mentang yang penting ber udon jimut ayu bau lek kune dari negara yang kejungi bang yaki itu ko ngelapun isai bang ku are ibu bau ni dan universiti nama melak ra panle yaki di badai panle nak tak universiti dan kata kadau universiti institution adu ko dan betapa bala don mai ini vice chancellor charge mentabat dikam jam kami hamha susu setang kota ini don vice chancellor kan tak ni nanti hamha susu lah dari don ni kan meeting nomor kan ni kadang ketika isi meeting kebalong very important for academic. Sekarang akan nyerap sebut. Sekarang hilang. Kabidi ya kena ke allegation ke bawah ke FIR ke bawah the fine professor in the department kumangil dekat machine ko yung amay banak nang jini ready to cooperate perni cooperate and since kena kemeta kadang research this kadang niat investigation na kailangan yung government tang yung full cooperation kabidi berkata ka gently regarding kata ka counter FIR insa page ba kasi ni di bawan ka court kena ka kam ka bede na dari shisha hi da dinyo kata ka shisha ka biang na kadang ng court na mabingilan ka full confidence ka court kena ay ka rai ka bede insa ila pa dik egi yung kam since kamata kadang di subjudice minta na kailangan ni ka kita man cooperate kung biya ka directions sa kadang ni Kabidi bag academic council kuman siya ang kanang academic council kadi ka adjourn academic council ka basis pa live kuman siya kan maho ugnay October Professor Shukla ka jini don katang bajung kolonial kasing kila tribe pelong ka academic council tang bakadi ka jingong incompetent jongki bakane ka academic council jini siya ka badi belong ha ugnay October ihaban pen adjourn ba kita long menta kuman ni siya ang dari bingit ka nakaliang jong participants Ibawan ban atene kene ka academic council di ba kabidi bi professors kunjuk accredited colleges new ibawat ki professors ng university kunjuk accredited colleges to given the confidence aga jinyalam di professors suma ibadi EVC in charge dia ni iba kuman siya ang professor Shukla ulat katen mo ilat betul ni professor sunga wa bakindi ban tinlang kene academic council nama fi sunga data authority and kuman siya ang wala kene academic council kamlong kuman siya bun ha ki problem kamta makabadi bagi syllabus bagi accredited colleges nama mentang yang ada dekat FYUP ketika NEP kuman siya ang kipor ki bare bikin mawa there was so much of protest kabadi bagi NEP ro and professor Shukla pat ukam khan you know ulai bai kementang kene academic council mentaru kadi kabadi bagi pun ki syllabus ki bare bagi affiliated colleges betumju ke university ke dengiro samtam ki admissions ya ke criteria dong ki admissions ke GPHD benang ta long tuwe ki mat ki jirapat kene academic council ka balong mentah kasni ko menginsya on kilang ni stakeholders bertumju na kilang di baru lagi association samtam ni ki affiliated colleges ki baidon mentalang kene academic council ni baki daya wan baki daya attend but ka full confidence sa kanyelam di professor semua komisi in charge ng kanila